Edukplɔla Akuffo Addo va Volta ƒe nutome si ke nye meƒe Sogakɔƒe afi yi ke ne tsi ɖe amewo le le Amuga nutoame ko va nɔ eƒe susuwo gblɔm be ele eme paa be meda akɔ na ye o gakea edze agbagba va afi ma ne wònye be ame yi ke woda akɔ na yea, ema ŋu wòku ɖoa, yiƒe afɔ mava Volta region alo afi yi ke ne nua dzɔ le o gake edze agbagba va eye ena edɔdeasi yi ke wona ye abe ŋgɔnɔla alo dukplɔla ye na yeva Volta ƒe nutome afi yi ke ne nua dzɔ le hena Akosombo dam ŋuŋu si ke na etsi va ɖe amewo le aƒeaƒewo me. Amewo mekpɔ mlɔƒe o, womekpɔ teƒe anɔ o. Ta gake nya be godogodoa, gbe ɖeka woada akɔ nɛ godoo. Gake biabiae nye be ekɔdanya gblɔm wole le afi ya alo gbɔtɔ ƒe agbe yi ke nele xaxa me ya gblɔm wole ya ƒe nu wòle be woaƒoa alo ekɔdaƒe nya wòle be woagblɔ.